nan thon si sim sapi kang karong kar beng lo pini lang majan ke lo non kimi alun kanar jan alun ka jan men ke lo simbon simsat RDM studio long silitum lang lo ingta prang pola bang sunung ka jan asila bang sunung ka jan ko masi chepa jan igma ilitum la bang sola majan nang ton lang lo nang to tang te a video le start lo nang simbon simsat la bang sunung ka jan chepa jan te iglong po kche thangklong chepa jan bang pu bang pitum alang tumen joyram be lapen lili rong harpi alang tumpan ilitum labang sun ko janong altum sapajan itum thei iglong po simbon sin sap labang solenjir kludung belai khan lo sermon kro lapen nitu tumung pi alang tuma se pensilitum labang solenjir itum aje iglong po simbon sin sap labang sun ko janong cherap situ don atung belai khan lo darshan don abang phomen malong timung lapen labang sun ko janong pan ke kan kethan abang phimen ke ser rublin bp lapen labang sun ko janong pan aje kimi don abang phimen ke rubjili terang pi simbon simsat labang so alenjir pan music bidun abang phomen ke sem teron langhin studio long labang surung kaljan mate video bam itum prapsin pen RDM studio youtube channel sin tum langno inta prang po la silitum full alun kaljan tum chonghong ding lo nang kelang long ye pan na tum aniwang itum kar bieng long pan kise thangklong a video mate actor actress abi long verte na tum fan section option ra kapinon pinni lamajang la sikang ton lo kur wang thu